pu choisir par là, aux environs, une brave ménagère, bien fournie de filets d'aiguilles, quelque chose de frais, de capable, qui s'entendent à faire une lessive, à conduire une olivade, une vraie paysanne, Ah, sûrement qu'une fille du... Pas trop mal, père, pour son grand âge. Ça en a toujours bien soin, au moins. On y pensait. La pauvre vieille qui n'a que moi. Mais alors, quand tu vas faire tes journées dehors, là, comme maintenant, elle reste seule. Le plus souvent, même. Ainsi, l'an dernier, quand je suis allée faire les olives à Montauban, elle est venue avec moi. Mais à Castellet, jamais elle n'a voulu. J'ai toujours peur quand il n'est pas près de moi. Peur? Est-ce que cette idée ne t'est jamais venue en le voyant si triste? Quelle idée? Non, non, ce n'est pas possible. Il est des choses que l'on pense, mais il semble que de les dire, ça les ferait venir. Ah, je voudrais qu'une nuit, toutes les digues du Rhône crèvent et que le fleuve emporte la ville d'Arles avec celles qui y sont. Tu devrais t'en aller vers le mas des Girons. Vous reviendriez ensemble, tout seuls, le long de l'étang. Au jour tombé, les chemins sont troubles. On a peur, on s'égare, on se serre l'un contre l'autre. Oh mon Dieu, mais qu'est-ce que je lui dis là maintenant? Écoute, Vivette, c'est une mère qui te parle. Mon enfant est en danger. Toi seul peux le sauver. Tu es belle, tu l'aimes. Ah, ma reine, ma reine. Si c'était moi, comme je saurais bien. Où veux-tu aller alors? Là dans la terre, malheureux enfant, et ta mère, et le Dieu que tu tueras du même coup. Ah, ça serait bien facile si on n'avait qu'à songer qu'à soi. On aurait vite fait de mettre son fardeau bas. Mais il y a les autres. Oh, mais je souffre pas. Si tu savais. C'est comme ta roman de se dire ce que j'aime. Le devoir m'interdit de l'aimer. J'avais 20 ans alors. Dans la ferme où je servais, tu sais, c'était pas loin d'ici, juste de l'autre main du Rhône. La femme du maître était belle, et je fus pris de passion pour elle. Bon, jamais nous ne parlions d'amour ensemble, mais quand j'étais seul dans le pâturage, elle venait s'asseoir et rire tout contre moi. Un jour, cette femme me dit, Berger, va-t'en. Maintenant, je suis sûr que je t'aime. Ces années et ces années tombées sur cet amour, regarde, j'ai des larmes qui me viennent encore en en parlant. C'est égal, je suis content, j'ai fait mon devoir. Tâche de faire le tien. Moi, je consens à introduire cette drôlesse dans ma maison, à lui donner mon enfant, ce morceau de moi-même, à dire ma fille à ça. Croyez-vous que cela me sera moins pénible qu'à vous autres? Et pourtant, je suis prête à le faire, puisqu'il n'y a que ce moyen de le sauver. Mais j'en mourrai, moi, de ce mariage. Eh bien, nous en mourrons tous. Qu'est-ce que ça peut faire, pourvu que l'enfant vive? Ah, qui m'aurait dit cela, mon Dieu, que je verrais de choses pareilles. Il y en a un qui ne le verra pas. Par exemple, ici, à Castellet, une cacao qui a roulé avec tous les maquignons de la Camargue, eh bien, ça sera du propre. Voici ma cape et mon bateau, maître français. Faites mon compte, que je m'en aille. Balthazar, c'est pour l'enfant, vois-tu? Je n'ai plus que celui-là. Laisse-le donc partir. Il n'a pris que trop de place à notre feu, ce serviteur-là. Ah, on a bien raison de dire que 1000 brebis sans un berger ne sont pas un bon troupeau. Ce qui manque depuis longtemps dans cette maison, c'est un homme pour la conduire. Il y a des femmes, des enfants, des vieillards. Il manque le maître. Réponds-moi franchement, berger. Crois-tu que l'enfant serait capable de se tuer si nous ne lui donnions pas cette fille? Je le crois. Et tu préférerais le voir mourir? 100 fois. Va-t'en, misérable! Va-t'en, sorcier de malheur! Laissez, Rose. Balthazar est un temps plus dur que le vôtre. Vous l'en mettez
été l'honneur par-dessus tout. Longtemps, malade. À 15 ans, il m'a encore fait une grosse maladie. Je l'ai tiré de tout comme par miracle. Mais ce que j'ai tremblé, ce que j'ai passé de nuit blanche, les rides de mon corps peuvent te dire. Et maintenant que j'en ai fait un homme, maintenant que le voilà fort, et si beau, et si pur, il ne songe plus qu'à s'arracher la vie. Et pour le défendre contre lui-même, je suis obligée de rester là, devant sa porte, comme quand il était tout petit. Ah, vraiment, Dieu, quelquefois, n'est pas raisonnable. Mais elle est à moi, ta vie, méchant garçon. Je te l'ai donnée. Je te l'ai donnée 20 fois. Elle a été prise jour après jour dans la mienne. Sais-tu qu'il a fallu toute ma jeunesse pour te faire tes 20 ans? Mon profond aimant et qui me tenait les mains à Salala. J'avais bien envie de partir avec lui. Et tu étais là, toi. Tu ne comprenais pas bien ce qui se passait. Tu pleurais. Tu criais. Oh. Dès ton premier cri, j'ai compris que ma vie ne m'appartenait pas, que je n'avais pas le droit de partir. Alors je t'ai pris dans mes bras. Je t'ai souri. J'ai chanté pour t'endormir le cœur trop de larmes. Et quoique veuve pour toujours, aussitôt que j'ai pu, j'ai quitté mes coiffes noires pour ne pas attrister tes yeux d'enfant. Ce que j'ai fait pour lui, il pourrait bien le faire pour moi maintenant. Ah, les pauvres mères, comme ma plainte. Nous donnons tout. On ne nous rend rien. Côté des bergeries, il emporte. Attends-moi. Trinity, apporte-moi dans ta mort. Au secours, mon Dieu, mon enfant, Attendez-moi. Regarde de cette fenêtre, et tu verras si on ne meurt pas d'amour.